A nuam hia guai? Nuam mah taw. No nuam na sak lo hang ko nuam sa peuhmah ung ei. Ko le ko hu zaw hun a kiu pe ziauziau lai keu zaw maw. Nuam kisa lua cih dan hi lel ei. Hi na, tuni bel i hun nop zat mahmah hi na, lungdam huai mahmah maw. Bang hang hiam cih leh, kum khat a dingin ah tuni pen i hun nuam pha mahmah ni khat ahi bek tham lo in ah, i pawlpi a ding makai zong nuamtaka kiteel hi mawk in den ciang ah a result zong ngah uh ding mah taw. Hi na, tuni pen hun nuam pha mahmah, hun kicing pha mahmah khat za ih man ah, ngah ih man ah, lungdam mahmah hang ei. Hi in teci a pangte hong zak nop sa ngei tuni teci panna pen mah taw. Pasian hong kep zia, Pasian hong ompih zia. Hi na, saphulip banga kizial vilvel a, kikhuk velvel a, singkhawng tawh el kitat kha cih khawng maw. Pasian kepna lamdang tuamtuam zong a za hi a ngei tuni nakpi tak lungdam hang in ah. I Topa pahtawi dih ni guai. Kei, dai lua hang ei, dai lua hang ei. Khut beng ziahziah dih ni ei. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. I Pasian hoih mah taw. Nungkum Thanksgiving a i man hun pen lakik thei lo. Tuni-a i man theih pen Topa hang hi ei. Halleluiah. I Pasian in tuni-in hong mangsak kik ahih manin i Pasian tung lungdam ko hang. Hi-in ah Thanksgiving a kibawlbawlna a hang pen hi-in lungdam kohna, lungdam kohna hi napi-in ah hih Mikangte in ah bang hun pan na panin ah hong koici pian a, hong koici kizat a cih pen ken a tomkim cing hong gen ding hi-in ah hong sausak kei ning ei mah taw. Hi-in ah a thu in a guai, hih lai-ah Native America te lo buang, Mikangte pen bang kum a England pan a hong paikhia uh limlim a kua tengin thei hiam aw leh? Ha? Hong gen vo, ia, sang naupangte. Mahte lian thum khawng cin ho a bang na ua. In ah, England gam panin ah hih lai-ah a teng Mikangte pen 1620 kum a mi 120 pen Mayflower tembaw tawh hong lengkhia, hong paikhia uh hi ei mah taw, ai na. Hih lai hong sik uh tak ciang 1620 kum a hih lai hong sik ci pak ni. Hong sik ci lehang tun kum bangzah pha ta in um maw a guai? 1620 panin ah 2018 kum bangzah pha in um a? Kum 400 le kum 38 cing ta ei maw? Halleluiah. Kum 400 le kum 38 a cing ta hi-in ah America a na tung masa i pu i pate in ah tembaw tawh mi 120 na paikhia uh in ah, England panin ah a na dingkhia uh in ah, a diakdiak in ah England ah tua hun laitakin ah biakna vai in suahtakna om lo, biakna pen tua bangin ah biakpiakna nuam lo, ki-ukna, kibawlsiatna ahi zongin ah kinenniamna a tuamtuam tampi hong om in ah, England ah hong suahtak loh luat mahmah tak uh tak ciangin ah amau a diakdiak in ah Puritan-te in ah biakna vai tawh kisai in ah bang le bang le gam suakta zaw, eimah i biakpiakna nuamta i zat theih nading, i Pasian tungah biakpiakna limcita i piak theih nadingin ci-in ah amau mi 102 mah taw, mi 102 Mayflower tembaw tawh hong paikhia in ah America lam zuan in ah hong dingkhia uh hi. Ahi zongin ah tom gen lehang amau pen England gam pan hong zin tak ciang hih America leitang pen gam hoih mahmah bek tham lo-in ah tuipi tungah khal phalbi hun tawh kituak kha ahih manin ah tuipi tung panin ah an nek tui dawnte uh zong senpi nawn lo, a ni zong hong sawt ta ahih manin ah tuipi tungah damlohna ahi zongin ah tuahsiatna tuamtuam tampi tak hong tuak in ah hih leitang hong sik uh tak ciangin ah mi a lang khawng bek a cian zo hong suak uh hi. 102te pen a vekpi in America leitang sik hi lo maw? Hi-in tua sung panin ah a lang khawng bek in ah mi 55 kim khawng ciang bek in ah hih America leitang hong sik uh in ah tua hong sik kum lian in ah 1621 kum in ah England pan ah hong paikhia a dam laite in ah amau koi lai hong tung hiam cih leh hih laitak ah Plymouth mah taw, tua lai hong tung uh in ah tua lai-ah a masa penpen hong sik uh a, tua lai munah November kha mah in ah amau a sikcil ni uh ahih manin ah Topa tungah lungdam koh biakpiakna hong nei masa penpen uh hi cih tua 1621 kum a kibawl hi maw. Hi in 1621 kum a hong kibawl in ah a diakdiak in ah tua hun lai in ah amau pen tua dan ah turkey khawng peuh na hih kei cih dan hi lo maw. Amau pen a nek tui dawn ding om lo, gilkial dangtakna tawh a nek dawn, a nek sunsunte uh ci mai ni. A kituahpih zom nawn lo, kilem nawn lo. Hi in ah dam lohna hong thuak bek tham lo in ah tua laitak in ah hih laitak ah Native American te, hih Red Indian te ci mai ni maw. Tuate ahi a diakdiak in ah Wampanoag a kicite mah tawh in ah, hih Wampanoag behte in ah amau tua la Plymouth amau na om uh ahih ciang tuate tawh na kimukha uh in ah tuate in ah amau na na welcome ci mai ni. Hi in ah khaici a kipan in ah an nek tui dawn a kipan in ah amau kitangsapna bang in ah amau in ah na na panpih in ah tua teng tawh amau hih leitang ah hong ten tak ciang ah khaituh zia ding a kipan in na tuamtuamte hong tel thei, hong kipan thei. Hi in 1620 a hong tung pen 1621 kum a a masa penpen hih Red Indian te i khaici piak a pattahna tawh kizui a khai hong pawi uh in ah, khai hong tuh in ah, tua teng pan a hong piangte Topa'n thupha pia in ah, tua pan a a ngah uh gah le teh a tuamtuamte tawh a masa penpen Thanksgiving kibawl ci dih ni ei maw. A masa penpen Thanksgiving kibawl hi ci. Hi in ah a lai in hong sim zalzal mai ning in ah na ngai un la. 1620 kum lai-in biakna vai-in bawlsiatna le suahtakna om lohna hang tawh England gam panin ah Mayflower tembaw tawh mi 102 hong dingkhia uh in gamthak zong dingin hong kuankhia uh hi. Gamthak satin amau Pasian nuamtakin a biak theih nading uh le suakta takin biakpiakna a neih theih nading uh lunggulhna tawh hong dingkhia uh a, ni 60 le ni 6 sung sawt a sawt khit ciangun tuipi tungah khuahun siatna hangin a tupna uh tung zo lo in ah Cape Cod a kicihna mun mah tawh in ah, hi in ah Hudson River maw, i Hudson River tu laitakin ah Liberty Statue a omna pen maw, ahi na, hi in suahtakna limpi a kitunna tua Hudson River maw, tua lai pen Cape Cod pen hong tung masa penpen uh hi ci. Gunnak ah hong tung uh hi. Ahi zongin hih lai-ah om suak thei lo, om suak thei lo ahih manun kha khat khit ciangin Massachusetts gunpiau kantanin Plymouth lam zuanin tua munah khuathak satin hong khuasa uh hi ci mah tawh. Hi in ah Hudson River panin ah amau pen tua lai munah tensuak ding hamsa sa uh hi manah khuathak sat dingin hong paikhia uh in ah Plymouth lamah mah tawh, Massachusetts pen kantan uh in ah Plymouth lam hong tung uh, tua khuathak hong sat uh ci mai ni maw. Khuathak hong sat uh in tua lai-ah hong teng uh hi ci. Tuipi tungah a nek ante uh ci al luatna hang le khuahun hoih loh, khuavot luat nek ding neih lohna hangin gamthak sat dingin a paikhia mi tampi tak si uh a, tembaw sungah tua mite a lang bek in gamthak ahi New England mukhia uh hi ci. Amau pen England panah hong dinkhia uh tak ciangin ah a gamthak a khuathak sat uh zong pen tu laitakin ah New England i cih maw, tua New England mah hong sat uh, tua hong teng uh hi ci. Tua bang teng tawh March kha ciangin India beh nam khat ahi Abenaki mite khat amaute kiangah hong hawhin Mikang pau tawh hong hopih ciangin lamdang sa kawmin lungdam mahmah uh hi ci. Hih mite pen Quebec, Canada kima tengte maw. Hi in Quebec khanglam Maine, New Hampshire, Vermont le saklam Massachusetts sungah teng uh hi ci. Nisuahna lamah Algonquin pau a zangte zong hi lai uh hi ci. Hih mite khit a sawt lo in ah Potowik, India le Rhode Island khua a teng Sequanto hong pai hi ci mah tawh. Hih Sequanto i cih pen amau hih laitakah Red Indian te i makai tua kima a tengte i makai, amau a makaihpipa uh Sequanto maw. In tamai in zaw a kisin mahmah kha ding maw. Hih Sequanto hong pai hi ci. Sequanto pen Mangpau themthem thei ahih manin ah amaute tawh kiho thei in ah a tangsapna uh pia, hilh, a vanzat ding uh guan, lokhawh singpuak zia hilh, tua ciangin ah nuntak khuasak zia ding khempeuh Vaimim cin zia ding, singno suan zia ding, ngasa mat zia ding, gunkuang cih tuamtuam, singkung a tuamtuam cih khawng amau kitangsap ding khempeuh hilh inah amah inah pantah hi ci. Tua bek tham lo inah America Indian minam Wampanoag mite makaipipa hi Samoset pen 1651 kum inah a sipa pen, a makaipi luipa pen mah tawh, tua tawh kimuhpih inah ama deihsakna hang inah kum 50 sung bang nuamtak inah hih Red Indian mite tawh amau hong tengkhawm thei uh hi ci. Tua ciang inah hih bangin lokhaw, lokhaw in vaimim hong cinna uhte tampi tak hong nei uh ciangin 1621 November kha tak ciangin Governor William Bradford in Thanksgiving an lak khit lungdam pawi nasia takin bawl dingin Wampanoag minam khempeuh le a makaipipa uh hi Massasoit, Samoset makaipipa mah tawh, hin tuapa sam inah nakpi takin Topa tungah lungdam kohna pawi lianpi khat Thanksgiving hong bawl uh hi. Tua pen a masa penpen 1621 kuma den a i gen ahi, amau lungdam kohna pawi-ah hong bawlna uh hi maw. Tua ciang inah tua laitak inah hih England pana hong paite inah a masa penpen Thanksgiving pen koici bawl ding ci hong ngaihsut tak ciang inah hih laitakah Governor pa hi Bradford inah ama i makaihna sungah sabeng siam mahmah mi li teelkhia hi ci ve. Sabeng a siam mahmah mi li teelkhia inah tuate gam sungah sa bengsak inah amaute inah sa hong ben uh leh sakhi nga hong man uh hi ci ve. Tua sakhi nga hong man inah tua sakhi nga teng tawh a masa penpen amaute in lo pana a cin khaite tawh anteh theipuam tawh ci mai nei maw, mehteh mehgah tawh hih sakhi ngate tawh Thanksgiving pen a masa penpen hong nei uh hi ci. Sayak tawh hi lo hi cihna hi maw. Hin sakhi tawh Thanksgiving na kibawl masa penpen hi ci. Tua ciang inah hih Thanksgiving pen a kum zui inah hong paito, hong paito inah a hun zui in kibawl toto napi inah kumpi theihpih a officially taktak inah kicepteh ding pen hong hamsa pha mahmah hong suak. Bang hang hiam cih leh pawlkhat in thei, pawlkhat in thei lo, pawlkhat in deih, pawlkhat in deih lo, pawlkhat in thupi sa, pawlkhat inah thupi sa vet lo ci ni maw. Tua ahih manin kumpi theihpih ding taktak pen hong hamsa peuhmah hi ci. Ahi zong inah kumpi theihpih zumkhak taktak hong suah theih nading inah hih galtai mikang Pilgrims te in a nih veina Thanksgiving pawi pen 1620 kum inah hong bawl leuleu uh a, kum khat sung tawntung nasep silbawlna panin thupha tampi tak a sannate uh lungdam kohna in hong zang uh hi ci. Hih pen Governor Bradford in biakna pawi hi ci-in antanna tawh lungdam kohna pawi in zatpih hi. Antanna tawh lungdam kohna pawi ci-in ah Pasian in England panin ah New England, America a tunsakna pen lungdam kohna antanna tawh hih Governor pa Bradford in ah neihpih hi ci. Tua dungzui in hih Thanksgiving pen kum sialin New England khua sung le a kim le a paam khuate ah kinei tawntung hi. Ahi zongin ah America gam sung kikhelna lianpi hong omna tawh kizui in gambup kikhopna panin hih Thanksgiving pen ni khat panin ei ut tantan bawl theih dingin 1789 kumin George Washington in ah America gam suahtakna independence a ngahna uh tawh lungdam kohna gam ki-uk nadingin thukhun constitution tua puahphat kikna tawh kisai in ah hih Thanksgiving pen 1789 kumin ah George Washington ah zat dingin ah hong kipsak hi ci. Ama dungzui in ah John Adams ahi zongin ah, tua ciangin ah James Madison te ahi zongin ah kumpi a tuamtuamte in ah hih pen hong zang toto napi in ah kumpi thumna pa hi Thomas Jefferson hun tak ciangin ah hih Thanksgiving pen hong zang nuam nawn lo hi ci. Hih Thanksgiving pen Jefferson in hong zat nop loh tak ciangin ah a diakdiak in ah bang hong piang hiam cih leh amah in ah hih pen thupi sa lo, kin zong kin lo, bangmah sim lo in ama i kumpi sep sungin ah hih pen bawl nuam lo ahih manin ah tua tawh kizui in ah hih thu pen hong mit ci mai ni, Thanksgiving kibawl lo. Ahi zongin ah tua teng tawh hong paito, hong paito in ah 1817 kum tak ciangin ah New York State te in ah amau in ah amau state sungah hih Thanksgiving pen hong zang to veve uh ci ni maw. Hi in tua teng teng i zop tauh ciangin ah 1827 kum tak ciangin ah laigelh minthang zong ahi, magazine editor zong a sem ahi, Sarah Josepha Hale a kici nu in ah, amah in pen ama laigelh tu ciang dong i TV sungah naupangte in ah la a sak tawntung mah tawh, Mary Had a Little Lamb a cihcih pen maw, Mary Had a Little Lamb a cih la a phuak nu hi ahi nu. Tua nu in 1827 kum a pen amah in ah hih Thanksgiving kizang nawn lo om tak ciangin ah om thei lo amah pen. Hih Thanksgiving pen Pasian in America leitang eite hong puak in ah, hih laitak ah eite om in ah nuamsa in ah Pasian hong puak ahih lam pen phawk nawn lo a, Thanksgiving nangawn zang nawn lo cih pen piang kenteh ci-in ah, amah in hanciam in camping tampi tak bawl in, Magiante a gelh in ah laihawm in ah, kumpite laikhak in phul cih tak hong phul hi ci. Nakpi tak hong phul to, hong phul to, hong phul to in ah, hih ci gen pak leng in ah, senator-te, governor-te a kipan kumpite dongah aman laikhak kawikawi in laihawm kawikawi a, ahi zongin ah hong mian pak lo in 1863 kum tak ciangin ah Abraham Lincoln in ah laikhak aman hong khak in ah, hong khak tak ciangin ah Abraham Lincoln in zong bang le bang le ci-in hong ngaihsun in ah, hih Sarah i deihna pen Thanksgiving bawl loh phamawh kha ding hi ci-in ah hong ngaihsut, hong ngaihsutpih tak ciangin ah, tua teng tawh Abraham Lincoln tung hong tun tak ciangin ah, aman zong hih pen thukimpih in ah, bang le bang le November kha kaltawpna ni 4 ni, the final Thursday in November, November mah tawh in ah, November kal lina ni 4 ni maw, tuni ci mai ni maw, tua dingin ah aman hong kipsak hi ci. Hong kipsak in ah tua pen kizang to ci mai ni maw, kizang to, kizang to, kizang to in ah, ahi zongin ah 1939 kum dong pen kizang to suak khin hi napi in ah, koi ah thu khat hong piang liauliau hiam cih leh, Franklin Roosevelt mah tawh, kumpi Franklin Roosevelt in ah ama hun tak ciangin ah, amah in ah a ni pen ut dandan a hong sot kawikawi leuleu. Thanksgiving pen ut dandan a zat theih ding hong bawl leuleu. Hong bawl leuleu tak ciangin ah, amah in ah cowboy vai mahmah in ah bang teng hi hiam cih leh, hih pa in ah tua Thanksgiving pen amah in cowboy-te in ah sakol tung a tuan tak ciang a, hih a khedap taw uh ah sikzum, amau a kilai khawng ciang zong tua sikzum tawh kihih ding uh a, sikzum pen a kibawl hi in, tua sikzum pen aman cowboy vai ahih ciang a, sikzum minthang zet ah tua sikzum zuak ni a aman zang sese. Hih Thanksgiving pen tua sikzum zuak ni a hong zat sese tak ciangin ah, mite lungkim lo lua ahih ciang a, Thanksgiving pen bang a a min phuah se uh hiam cih leh, Friendsgiving cihsan uh hi ci. Ahi na, Franklin Roosevelt kumpipa pen Thanksgiving ni a tua sikzumte hong zuak se in, sipuai hong bawl tak ciang lawmte lungkim lo ahih ciang a, Thanksgiving ci nawn lo ah Friendsgiving ci-in ah min phuahsak uh hi ci. Ahi zongin ah hih bang teng tawh hong pian tak ciangin ah, bang le bang le ci-in ah, 1941 kum tak ciangin ah, gam ki-ukna thukhun ahi bill mah tawh in ah, bill khat, bill nih, Lamka lamten bill ngana a cihcihte pawl mah tawh in ah, amau gam ki-uk thukhun bill sungah hih pen Thanksgiving pen official in zumkhakna hi hen ci-in ah a kip nadingin 1941 kum tak ciangin ah bill khat sungah kikoih in ah, tu ciang dong hih Thanksgiving pen July kha, ai na guai, July kha ai na. Hello, thu na ngai uh hiam ka ci, no gamlum dektak na ciang uh a, November kha kal lina ni 4 ni ta zat dingin 1941 kum in ah hih bill sungah kiguangin tu ciang dong ei zong tua zang hi hang. Tua mah pen ut dandan, ut tantan, kha ut peuhpeuh kizang ding cihna hi lel. Ahi zongin ah hih pen a tawpna kumpite in ngaihsun in ah, aw bang le bang le England pan paikhiat i pu i pate in ah Pasian zahtakna tawh a na paikhiat uh pen bang le bang le ei zong hih pen mangngilh kei ni ci-in ah Abraham Lincoln in ah hong kipsak bek tham lo, a nunga kumpite in ah hong zatsuak tak ciang 1941 kum tak ciangin ah bill khat hong kiguang. Ahi zongin ah a kipsak masa penpen pen George Washington napi in tua pen hong mit in ah, hih laitakah Abraham Lincoln tungtawn inah hong piankhiat tak cianginah 1914 kum tak cianginah hih November kha pen a kipsuak hi inah tuni-a lungdam taka Thanksgiving bawl theihna pen i pupi masate i kipiakkhiatna hi inah amaute inah gilkial dangtakna sihna manna tawh England paninah hih lai an zotna uh lungdam kohna hi inah Zomite in zong ngaihsun lehang ei zong i Khuado tawh a kibang hi, an lak khit pawi hi inah ei zong hih lai gamtung i hih maninah i bawl tangtang ding ahi hi. Halleluiah. Hih gamtung lo hi leng bel zong thu khat vencin hih gamtung i hih maninah hih Topa tungah lungdam kohna pen i bawl tangtang ding hi cih ken tua teng gen hi ngei, lungdam ei. Thanksgiving tangthu a kicing takin hong pulak Sia Mang tungah nakpi tak lungdam hang. Tuna i hunte banah i paito dinga tukum telcing makai thakte zaksakna le tua cianginah panmun thak, telcing thakte thungetsakna Sia Thang Bawi makaih nadinginah Sia Thang Bawi a sam hi ni, khutbetna tawh muak ni. Hai le nguai, lungdam hang ei. I hun man dekdek ei maw? I hun man dekdek ta. Bangbang ahi zong, upa le makai ei teng inah a hoih pen ding geel inah i teelna tungtawn inah a masa inah, upate i a metang en ni maw? Kingah zo nai lo hiam? 1 minute ci ei. Inah, den ciang inah an ne lo inah kuamah ciah lo ding ci a thak inah kizasak hang ei. Inah tua tak ciang inah naupangte zong, Topan thupha hong pia tuni nuamsa hang inah nitak ciang, Black Friday hi inah zankia kinci kipai ziahziah ding hi. Puan hoih nik hoih na muh uh leh kei a ding zong hong leisak un ci. Tua zong a gen ngamten ngah ci ei te maw? Inah nitak ciang van kisel ding puan pen, puan ahi zong inah, vacuum ahi zong inah maw, sum a neite inah lei leng bel kiman zaw hamtang hi cih mate. A bawl sung inah bangbang ahi zong hong zasak kawmkawm mai ning e, a bawl kawm inah amau inah a ngah hun ciang inah hong suaksak hen la. Khatna ah upa maikum a ding inah, i teel sungah mi Langkhan Tuang, Nang Cin Suan, Nang Muan Lian, Khup Sian Sang, Thang Mun Khup, Kam Suan Mung, Thang Khan Kham hi inah, tuate sungah, a me ngah zah hong simsuk ning ei. Langkhan Tuang 125, Nang Cin Suan 42, Nang Muan Lian 52, Khup Sian Sang 41, Thang Mun Khup 64, Kam Suan Mung 56, Thang Khan Kham 54 hi inah, tukum, maikum pan ci ni, upa thak ah hong lutto ding inah, Pa Langkhan Tuang, Pa Thang Mun Khup, Pa Kam Suan Mungte i khutbetna tawh, lungdam ko ni. Media te inah a ngah hun inah den ciang na suaksak kik teitei hen la, hehpih takin amau zong hih lai-ah hong kahto hen la, mipi inah thungetsakna nei nuam hi hang. Tua khit tak ciang inah khangno pan inah a me tawh hong simkhawm pahpah ning ei maw? Gin Pian Sut 84, Dal Sian Tang 38, Dai Khan Suan 55, Thang Sian Tuang 61, Hau Lam Cin 55, Cing Deih Don 74, Dim San Lun 73 hi inah, maikum khangno sungah Gin Pian Sut, Cing Deih Don, Dim San Lun, khutbetna tawh lungdam ko ni. Tua tak ciang inah numeite sim ning ei. Dim Hau Vung 97, Zen Lam Kim 45, Ning Ngaih Lian 59, Cing Ngaih Hau 37, Dim Lun Niang 73, Ngai Khan Lun 40, Zen Khan Mang 97. Hi-in ah tuate sungah maikum pan mun thak numei hong lut dingin ah Dim Hau Vung, Zen Khan Mang, Dim Lun Niang. Khutbetna tawh kipsak ni. Tua tak ciangin ah E&M teng hong simsuk ning ei. Nang Suan Mung 86, Cin Sian Mung 79, Thang Lian Hau 111, Nang Khan Khual 37, Cin Suan Thang 91, Hang Suan Kap 66, Nang Lam Khup 39, Ngin Lian Kam 76, Lian Khan Mung 66, Kam Za Kap 49, Gen Lian Thang 77, Thang Deih Mung 67. Hi-in ah hih sung panin ah guk a tam teng kong tenkhiat uh ciangin ah Thang Lian Hau, Cin Suan Thang, Nang Suan Mung, Cin Sian Mung, Ngin Lian Kam, sorry, Gen Lian Thang, Ngin Lian Kam, mate, tua teng sim kik ning ei. Thang Lian Hau, Cin Suan Thang, Nang Suan Mung, Cin Sian Mung, Gen Lian Thang, Ngin Lian Kam. Khutbetna tawh kipsak ni ei leh maw. Hehpih takin a om thei teng a mai-ah hong paisin uh a le thungetna nei nuam hang. A om thei teng upa panin ah Lang Khan Tuang, Thang Mun Khup, Kam Suan Mung. Tua tak ciangin ah Gin Pian Sut, Cing Deih Don, Dim San Lun, Dim Hau Vung, Zen Khan Mang, Dim Lun Niang, Nang Suan Mung, Cin Sian Mung, Thang Lian Hau, Cin Suan Thang, Ngin Lian Kam, Gen Lian Thang, a om teng hehpih takin hong pai uh. Nguai mai kum ciang pawlpi sungah a diang ziahziah dingte ei khutbetna tawh lungdam ko ni ei maw. Ina, ahi thei zah un i cih mah bangin ah makai i cih pen thuneihna le za hi zenzen lo a, Pasian a dinga diakin ah pawlpi ah makai i sep ciangin ah, min le za le thuneihna a kituh hi zenzen lo in ah, a sem zo kituhna mun ahi hi. Tua ahih manin Pasian le i pawlpi a dinga maikum sungah panmun thak hong lut ding uh ahih manin ah, a ngaihsutna uh, a idea uh, a vision te uh Topa'n a thakin ah muhna hoih, ngaihsutna hoih, geelna hoihte amaute sungah a thakin ah hong piaksak ta hen. Mipi in khutzan theite in hong zan unla, tua tak ciangin ah ken thungetna a gingkhian hong nei ning. Na tutna uh panin ah mipi mitsi in ah khut hong zan unla, amaute zongin ah Topa mai-ah hong ki-ap uh henla, thungetna tawh apna nei ni. I vekpi in ah thu ngen ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, nong itna, nong hehpihnate kicing. Tunin hih mai-ah Topa, nangma mai-ah hong ding na tate, pawlpite hong makaih-in, pawlpi sung nuntak zia, pawlpi ah a genthei a zawngkhal a cimawhte, a huh a panpih siate hong domin, siate i Topa kitangsapnate a dingin tunin hih na mainuai-ah na tanu na tapate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute ngaihsutna thupha hong piaksak in, amaute lungtang hong zatsak in. Pasian Topa nangmah nasem ahih lam amaute lungtang sungah a thakin ah hong utsak inla, Topa nangmah nasepna sungah nuamsa ngiat dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa a haksat hun un nangman damna hong piaksak inla, a thanem hun un Topa amaute tungah lawhcin daupainate hong ngahsak ta in. Tunin hih na tate in Topa, amaute in Topa mihing taksa deihna tawh hong makaih hi loin, nangma zia bangah hong makaih a, o Topa Pasian, upa a sem laite tawh kithuah in maikum sung hong kalsuanpih ung ahih manin, tuni-ah upate khempeuh in Jesu nangma min tawh thupha ngah ta hen. Numei makaite in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Khangno makaite Jesu min tawh thupha ngah ta hen. E&M makaite Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Amaute na Kha Siangtho tawh hong makaih inla, sathau hong nilhsak ta in. A sepna a bawlna uah lawhcin daupaina hong piaksak inla, kalsuanna, picinna, daupaina, cihtheih nopsakna thupha nong piak ngiat dingin ah thu kong ngen uh hi. Na hoihnate tawh hong tuamsak inla, tunin na mainuai ah na tanu na tapa hih lai hong dingte maikum sungah nangma minthan nangin ZBCM Tulsa pawlpi a khanglet nangin nong zatsak ing utin, a nuntakna, a lungsim, a pumpite uh sihna pan tankhia kawm Jesu min siangtho suan thu ngenin kong ap uh hi kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Kilen ni, kilen ni. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Khut beng ziahziah lai ni le khat vei. Halleluiah. Hih teng ko na kem nung in ah, tua tak ciangin ah, mai kitel kik ding pen upa makaite na hong gel ding a, i panmun kihawm kik ding hi cih tua a thakin ah hong zasak ning ei, lungdam ei. Khai le, tu mai kum a kipan a hong makaih ding makai thakte Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin bangmah buaina om lo in ah Topa in hong gualzawhpih. Hih kiteelna vai-ah Topa hong pihna mu ahih manin ah Topa tungah lungdam ko phapha hang. Choir group teng kahto kawmkawm in ah, den ciangin ah nek le dawn ah, sep le bawl ah, khangnote sep le bawl tavuan hong la nung ci ahih manin mataw, lungdam ko khol ni ei guai. Tua bek tham lo in ah ei hih ci bangin ah nuam takin ah i tut hithiat laitakin ah an huan mehbawl mataw a buai mahmahte tungah zong nakpi takin lungdam cih, lungdam ko phapha nuam hang in ah, lamakaite in la hong makaih ding a, tua khit ciangin ah, nek le dawn a ding, hehpih phatna Sia Mung in ah hun man lungdam kohna tawh hong nei khawm ding a, tuni in ah i Thanksgiving hun a mansak hi ding hi hang cih ken tua teng pulak ning ei. I vekpi in Topa zahtakna tawh dingto khawm ni. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawm itte in hong taisan zong le, Jesu'n hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khong ngai-in, ka zai thapat puan pang a nem hun ciang, Topa'n tha nong guan hi. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawm itte in hong taisan zong le, Jesu'n hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khong ngai-in, ka zai thapat puan pang a nem hun ciang, Topa'n tha nong guan hi. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin hong dawmto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi uh. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tuiru dangtakin ka thum, siktui nong dawnsak hi. Amen. Sak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil kial ka lai thei pan ka mai an nong lui hi. Amen. It bang lo na tate, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, Leivui le ninpual panin hong dongto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite Kumpi, kumpite Kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih a lian pen ahi. Amen. Halleluiah. A hoih pen le a lian pen, a neu penpen kote nong phawk hi Topa, hih mah lamdang pen sa. Oh, it bang lo na ta, kote hong it hi, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninpual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite, kumpite Kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in, a neu penpen kote nong phawk khak se. Hih mah lamdang pen sa. It bang lo, it bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Hei ho, amen. Leivui le ninpual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pah. It bang lo na tate, it bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak, gualzawhna hong pia Topa, amen. Na nong pia hi. Leivui le ninpual pan, leivui le ninpual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min. It bang lo na tate, halleluiah. It bang lo na ta, kote hong it in, na thuphate hong simsak, hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninpual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Khutte bengin Topa tawh lungdamna ko khawm ziahziah ni. Halleluiah. Kote khat hong ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. I khutte. Amen. A nihna lam thei teng lam in ah, i lungdamna zahzah na lungdam ko khawm lai ni. Halleluiah. Oh, Topa lungdam ung. Tuni Topa Pasian cingtak lo kote nong it a, oh, Topa Pasian na Tapa Jesu ka nuntakna hong kem cing, hong tankhiat cing in ah, tuni Bang lo na ta kote hong itin, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le ninphual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Na min hong pahtawi ung. Na min hong pahtawi ung. Halleluiah, Topa. Tunin Topa Pasian na min kong phat ngiat uh hi. Hih ciang nong ka tun theihna uh nangmah hang bek hi ci-in a thakin khatvei kong pulak kik uh hi. Minthanna, ukzawhna, vangliatnate nangman tang den ta in. Tukum Topa lungdamna, Thanksgiving te tunin hunte nuamtakin hih ciang nong gualzawhpih manin lungdamna hong pia kik ung. Aw Topa Pasian, tunin ah, aw lungdamna kong gen theih lohte nangawn dongah Topa, aw tunin Topa nong hehpihna kicing lua ahih manin, tunin na tate khatvei Topa Pasian, aw nong piaksa thuphate a sim ding le tuni bek hi loin ah nisimin na tungah lungdamna tel semsem ding mimal kim thupha hong pia kim ta in. Tunin tang kihel zo lo na tate zong Topa nangman ah, aw thupha hong piaksak inla, amaute tungah zong Topa lungdamna tawh tunin a nuntaknate, aw a kalsuan thei ngiat dingin zong thupha hong pia kim ciat ta in. Aw Topa lungdam ung tuni-in, aw lungdamna ankuang maingat ding ka hih manun, tunin Topa Pasian ka nek ding ka dawn dingte un zong lungdamna tawh a kilui ankuangte hong hisak ngiat ta in. Lungdam takin ka zangkhawm ding uh a, ka nek ka dawn uh ciangin zong, aw Topa Pasian, nekkhelh dawnkhelh om het lo-in ah cidamna ngiat hong hisak ngiat ta in. Aw bawlsak tate tungah zong thupha hong omsak inla, tunin Topa mimal kim tungah na hoihnate hong tantan ci-in, Jesu na min tawh thupha pia-in nangmah khut sungah ka nuntaknate kong ki-ap kik Topa ka Pasian. Amen, amen, amen. Happy Thanksgiving ci-in ah a tawm pen mi sagih na kinohset vo. Happy Thanksgiving, na kinohset ziahziah, na kinohset ziahziah. Lungdam hi, Topa thupha.